Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Saifa Rahma Oktaviana, NIM P19145, kelas P19C dari Universitas Kusuma Husada Surakarta. Ingin melakukan prosedur batuk efektif kepada Tuan Karman yang berusia 40 tahun. Alat-alat yang digunakan untuk tindakan prosedur batuk efektif. Yang pertama ada perlak, pengalas, tabung sepuntum, bengkok atau tempat sampah, tisu, dan air hangat. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Sus. Perkenalkan, saya Suster Seva yang bertugas di ruangan Cempaka di Rumah Sakit Kusuma Husada. Ingin melakukan tindakan prosedur batuk efektif untuk membantu mengeluarkan dahak yang sulit keluar di tenggorokan Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Baik. Apakah ada yang ditanyakan, Ibu? Ada, Sus. Silakan. Saya kalau batuk selalu minum obat di warung, membeli obat di warung. Ya. Apakah saya bisa sembuh? Baik, Ibu. Semoga dalam melakukan tindakan ini Ibu bisa cepat sembuh ya, Bu. Ya, Sus. Amin. Terlebih dahulu ya, Bu. Ya, Sus. Baik, Ibu, saya akan bantu Ibu untuk memposisikan diri ya, Bu. Ya, Sus. Apakah sudah nyaman? Sudah, Sus. Selanjutnya kita akan melakukan tindakannya ya, Bu. Saya minta melakukan tangan kanan Ibu di dada dan yang satu di perut ya, Bu. Ya, Sus. Baik. Kita akan melakukan latihan nafas dalam ya, Bu. Ikuti arahan dari saya ya. Ketika saya bilang tarik nafas, Ibu tarik nafas. Ketika saya bilang tahan nafas, Ibu tahan nafas. Ketika saya bilang hembuskan, Ibu keluarkan dari mulut ya, Bu. Ya, Sus. Baik, kita lakukan ya, Bu. Ya. Tarik nafas dari dulu, 1, 2, 3, tahan, 1, 2, 3, hembuskan, 1, 2, 3. Lagi, Bu, tarik, 1, 2, 3, tahan, 1, 2, 3, hembuskan, 1, 2, 3. Sekali lagi, Bu, tarik nafas lagi, 1, 2, 3, tahan, 1, 2, 3, hembuskan, 1, 2, 3. Apakah Ibu merasakan mengembang-mengembesnya abdomen, kontraksi otot, Ibu? Merasakan, Sus. Baik, selanjutnya saya akan memasangkan perlak dan pengalas ya, Bu. Ya, Sus. Silakan kembali tangannya bisa. Oke, saya akan memasang pengalas, perlak. Kemudian saya akan memasangkan pengalas. Baik, Bu, selanjutnya saya minta Ibu untuk minum hangat terlebih dahulu ya, Bu. Selanjutnya ikuti arahan dari saya lagi ya, Bu. Ya, Sus. Tahannya lagi, tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas lagi, Bu. Tahan, hembuskan. Ibu tarik nafas, kemudian tahan, lalu batukkan dengan kuat ya, Bu, agar darahnya bisa keluar. Ya, Sus. Kita lakukan ya, Bu. Iya, Sus. Ibu tarik nafas, tahan, kemudian batukkan Ibu dan masukkan darahnya ke sini. Baik. Saya lap dulu ya, Bu. Iya, Sus. Saya merapikan alatnya ya, Bu. Maaf, permisi, Bu. Permisi. Baik. Bagaimana perasaannya, Ibu, setelah darahnya bisa keluar? Bisa lega. Alhamdulillah ya, Bu. Alhamdulillah. Selanjutnya darah Ibu nanti akan dites lab. Kemudian setelah hasilnya keluar, kalian memberitahu Ibu ya, Bu. Ya, Sus. Baik. Sebelumnya ada yang ditanyakan lagi? Tidak ada, Sus. Baik, kalau tidak saya permisi ya, Ibu. Ya, Sus. Saya akan kesini lagi nanti siang untuk memeriksa keadaan Ibu lagi ya, Bu. Ya, Sus. Baik, selamat pagi. Terima kasih, Bu. Selamat pagi, Sus.